Кунта ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те, ӑс-хакӑла пуянлатма та пулӑшаҫҫӗ. Уҫӑ эфирсен марафонӗ вӑй илнӗренпе вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Ӑна пӑхакансен шучӗ вара 50 пинрен те иртнӗ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ пиллӗкмӗш гимнази ҫӗнӗ ҫуртӗнче йӗркеленӗ марафон пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Дзюдоистсем, хоккеистсем, ҫӑмӑл атлетсем. Чӑваш Енри паллӑ спортсменсем кунсерен 7 сехет те 30 минутра зарядкӑна йыхравлаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле кашниех ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, тӗрлӗ хусканусем тума пултарать. Килте ларнӑ тапхӑрта таҫта тухса ҫӳреймӗн ҫакна шута илсе уҫӑ эфирсен марафонне йӗркеленӗ те. Кӑнтӑрла иртни 2 сехетрен пуҫласа тӑваттӑччен вара илӗртӳллӗ сехет кӑларӑм эфира тухать. Ун вӑхӑтӗнче педагогсемпе психологсем, тӗрлӗ тытӑмри паллӑ ҫынсем ӑсталӑх класӗсемпе тренингсем ирттереҫҫӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне хатӗрленме те, тӗрлӗ кӑткӑс задачӑсене шутлама та пулӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче кӑларӑм хӑни ҫитӗнекен ӑрӑва вӑрҫӑ историйӗпе, ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе паллаштаракан Шупашкар паттӑрӗсен урамӗсем ятлӑ брошюра авторӗ Наталья Николаева пулчӗ. Ҫавӑн пекех марафонпа килӗшӳллӗн пирӗн «Звездный час» фестиваль иртет. Кашни тӑватӑ номинаципе видеоролик ярса пама пултарать. Мӗнле номинацисем? Кунта юрӑ, ташӑ, сӑвӑ тата оригиналлӑ жанр. Кашни кун тӑватӑ сехетрен 10 чи лайӑх ролик эфира тухать. Виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗне ВКонтакте социаллӑ сетьре сасӑлав мелӗпе палӑртатпӑр. Ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун чыслатпӑр. Уҫӑ эфирсен марафонӗ пирки тӗплӗнрех вӗрентӳ управленийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Унтах эфирсене пӑхма ҫитес кӑларӑмсен анонсӗсемпе паллашма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.